Papolas Pizarro. Vamos a partir con el Sigo Juanca, buena Juanca. Sacamos una fotito Yo, weón, en el auto. No, me voy a voltear. Vale. Cuidado vos. Acabo de sacar esta sierrilla. Chicas, se va la devolución. Esta es una de estas de haberme cortado mi otro. Queda tranquilo. Tremendo este momento. Que no te muevas, no te muevas. Pareciera que fuera muy parecida. No, bueno. Ya me voy a ir de aquí porque está saliendo harta de esta sierrilla. Al agua. Aquí. Sí. Sí. Es sierrilla igual. Ah, no, perdón, es blanquillo. Intenta a fondo, andan nomás, andan blanquillo. A fondo anda el blanquillo.
Mira. Sí. Una buena. Hasta el momento nada. Yo saco un blanquillo recién. Sí. Con put chicks. Y ayer dos moribundos salieron ya acá, ¿no? Ah, dos, pensé que uno. Uno en lancha. En lancha, ¿no? Sí, vi la lancha. ¿Y el kayak iba arriba? Yo creo que lo vieron tan cagado. Al troll no ha pasado nada, parece. Sí. Ah, filete. Ahí tengo. Vamos a ver qué. Todavía no veo que Jurel. Está bonito. Éramos 7 al entrar, ¿verdad? Sí, creo que sí. ¿Cuántos quedamos? 1, 2, 3, 4, no, 6. No, ves que éramos 8. Porque acá somos 4. 5, 6 con los que salieron. Y el Ale y el otro loco Santiago, que somos 8. Pero éramos varios. El de Santiago, el que tenía un cerro igual. Ahí está. ¿Cuántas veces habías salido con tu kayak aquí? Como 4 veces. Como mi cuarta vez. ¿Y tú? ¿Cuántas veces habías salido con tu kayak? Oh, lenguadita. Un lenguadito. Ahora sabes que no. Que aparezcan los papás ahora. ¿Te lo mareo? No, me he mareado ya. Ya a la mitad del desayuno ya no. Ay. Vamos, vamos, todos. Vamos, 3. Vamos, 3. Ando troneando mejor. Sí, mejor, Juan, mejor. Y me paro para el chiqui, cabo. Buena decisión, cumplida, buena decisión. Sí. 3 moribundos ya, 3 moribundos. Ah, mi compadre está viendo bien. No fue el mejor desayuno, pero está. Allá está el. ¿Alex se llama? ¿Alex? Ah, es que mejor estaba contigo ya. Sí. Ya, bacán. Ya. El alemán que no parece alemán. Igual que tú tenías de fuego, pues. Calla que el Ali, hace como un mes o menos. La primera salida igual no acompañó yo.
Vamos, vamos. No tengo idea qué es, no cacho por los piques. No, bien abajo. Blanquillo puede ser. Oh, otro lenguadito. ¿Lo devolviste? Yo saqué uno aquí, la primera vez que entré, uno de 40 centímetros. Y pesqué otro como de 20. ¿Qué era eso? Por lo menos Pablito le alcanzó a tomar una foto en el kayak. Buena, bien, bueno, bueno y sano. Sí, bonita. A ver, el bueno y el mal recuerdo. Ah. Último para que tengas tu recuerdo. Arriba, ¿verdad? Wow. Este es como el hermano mayor. Ándale, guau. Prueba con giga a fondo. Giga a fondo. Está bonito. Voy a medir cuánto. Voy a medirlo. 47. Sí. Bueno. Cumple la talla, me lo llevo. Vamos a hacer un ceviche. He escuchado que dicen que es mejor matarlo al tiro. Claro, yo he visto que... Sí. No, parece que se soltó. Sí. Ah, no, ahí viene, otro lenguadito. Este es más chico. Llavero. No, ese era el hermano mayor.
por él. Caché que era más peleador. Porque esta caña es más rígida. Vale. Gracias, compa.